Perpulungen bas Tuhan Yesus Kristus, secara khusus man bandu kerina kekelengen kami Moria. Enda bas meriah ukur pulung ka kita rikutken situasinta kerina, alu sada harapen ngena ate Dibata kai si ilakoken kita, terlebih arah PA Moria i bas paksa enda. E maka ope lenga si ilakoken PA Moria enda, mari lebe sibenahi alu ras kita rende muji Tuhan bas Kitab Ende-endenta nomor 192. Meriah kita ras kerina si puji Dibatanta, perban lias atena e isehkenNa man banta pe. Enggo pulung kita kerina pe i bas ingan enda, i bas ingan enda. Dage gegehi bantalah muji Tuhan perkuah, i bas keleng ateNa nge sebanta keriahen e. Gundari subuk ras pagen tuhu meriah min, tuhu meriah min. Mari sipesikap ukurta ertoto kita. Jahwe Bapa kami bas Tuhan Yesus Kristus. Seh paksana Tuhan jumpa kami ras Kam i bas paksa enda. Arah kataNdu si badia si ngasup mpegegehi kami, si ngelayasi kami, si ngajari kami, guna banci idalani kami geluh enda sentudu ras peratenNdu, tupung paksa idalanken kami peraten Tuhan i je mbelin malar pasu-pasuNdu. Ersikap kami megiken Kam ngerana Kam man kami, bas Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Kuogeken Kata Dibata man banta i bas Padan si Mbaru, bas Kitap Roma bindu 1, ayatna 16 seh 17. Alu tema kari megah kuakap kerna Berita Si Meriah. Bagenda nina, alu judul Kuasa Berita Si Meriah. La aku mela kerna Berita Si Meriah e, sebab Berita Si Meriah e kap kuasa Dibata guna nelamatken kerina kalak si tek man Jesus Kristus. Perlebe man kalak Jahudi, jenari man kalak si deban si labo kalak Jahudi. Sebab arah Berita Si Meriah tangkas uga Dibata ngerembakken manusia kempak diriNa. Si enda ibenaken i bas kiniteken, janah erkedungen bas kiniteken. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kalak si enggo iperembakken Dibata kempak diriNa erkiteken kinitekenna, nggeluh me ia." Mejuah-juah perpulungen Tuhan, Salom. Kata Dibata enda ngerana kita kerna Berita Si Meriah, Kabar Baik, Kabar Keselamatan, Euangelion. Kekelengen Tuhan, Berita Si Meriah enda igelari ia Berita Si Meriah adi isehken bas situasi kalak si la akapna meriah nggeluh. Adi terang ndai, erguna terang e adi ibaba ku bas gelap. Terang di dalam terang, kurang pas erbanca mesilo. E maka nina Paulus, "Jenda la aku mela kerna Berita Si Meriah." Engkai maka bage kata-katana? Enda tentu dilatarbelakangi oleh faktor si terjadi paksa si e. Lit kalak ngatakenca maka keselamaten enda banci idalanken arah undang-undang. Tentu pelaku-pelaku, penggemar-penggemar undang-undang enda, dia juga akan mengatakan kabar baik Injil keselamatan itu datang dari Taurat. Adi enggo datang dari Taurat enda ilakokenna, tentu mela ia ngenen Injil. E maka tentu Paulus punya pengalaman dengan latar belakang bahwa dia ini adalah anggota Majelis Sanhedrin si sungguh sangat ketat menjalankan Taurat untuk mendapatkan keselamatan. Tapi ternyata kekelengen ni Tuhan i bas masana, Tuhan bereken pengertin man bana bas perjumpaan si pepentang ia i Damsyik, maka keselamatan tidak didapatkan dari Taurat. Idatken arah Berita Si Meriah. Engkai maka Paulus berbicara tentang la aku mela kerna Berita Si Meriah? Sebab ia sendiri enggo inanamina enda Berita Si Meriah e uga. Dari orang yang paling membenci Yesus dan kekristenan. Adi nin si enda kam la kap banci ia ialoken Yesus jadi orang yang diselamatkan. Dari orang yang mempunyai kuasa untuk menganiaya secara sistematis orang-orang percaya kepada Yesus. Adi nin si enda kam la kap banci ia bengket jadi kalak si erkiniteken. Dalam situasi terburuk kondisi hidupna, dalam situasi sangat berdosa besar, ijumpaken Yesus bana ras Paulus enda. E maka kai si ikataken enda adalah sesuatu yang sudah dia rasakan, nikmati. E maka la aku mela nina. Engkai la mela? Sebab Yesus pe merasa tidak mela, la ka mela ngenen Paulus. Jelma enda kam enggo nembeh ateta, ciga ateta. Ape ka gutul, jahat, luar biasa ia, deher pe ateta lang. Tapi karena kabar baik kekelengen Tuhan, Dibata Tuhan Yesus pe la ia mela ngenen Paulus enda. E maka engkai maka bage erkite-kiteken Berita Si Meriah enda e me kuasa Dibata guna nelamatken kalak si tek. Berita Si Meriah e kekelengen ni Tuhan identik dengan kuasa. E maka Paulus berbicara tentang kuasa. Kuasa kai e? Kuasa si nyelamatken. Bas geluh enda pe momon kita perlu ngerana kerna kuasa, kerna gegeh, kerna kekuatan. Kuasa Dibata kekelengen ni Tuhan enda ngatakenca man banta maka bas menghadapi geluh, harus kita selalu berani mengatakan, "Dibataku erkuasa. Gegeh Dibataku luar biasa. Kekuatan Tuhanku luar biasa." Ula kita lalap ngerana, "Aku enda lemah, aku ini apalah, aku enda la ngasup." Injil ndai mereken keberanian man Paulus ngerana ia kerna kuasa. E maka mentalna pe mental kuasa. Seh maka la ia mela. Untuk menyatakan kita ini tidak malu dengan Tuhan memerlukan sebuah mental yang luar biasa, mental baja. E Berita Si Meriah ndai jenda nina. Jadi erkiteken si kuasa ndai kekelengen ni Tuhan enda kuasa si nelamatken manusia i bas dosa arah Jesus Kristus. Kuakap kuasa enda lanai lit kuasa si deban. Kai kin kuasa si pekeke Jesus bas si mate nari? E me kuasa Dibata si pekeke ia bas si mate nari. Kuasa si e ka me si ibereken Jesus man banta gelah kita terkelin. Analogina kekelengen ni Tuhan, kalau Tuhan sudah memberikan kuasa untuk kita ditebus bersatu dengan Tuhan, si la lit bas doni enda bereken Dibata man banta. Yang lain itu sudah perkara kecil, jangan ragulah. Si la lit bas doni enda si pentingna kal untuk keselamatenta ibereken Dibata man banta. Yang lain itu sudah perkara-perkara kecil. E maka nina, perlebe man kalak Jahudi ibereken kuasa keselamaten enda. Jenari ibereken ka man kalak si labo Jahudi. Kuasa ndai kekelengen Tuhan adalah kuasa yang holistik, kuasa si menyeluruh bage. Tuhan itu tidak egois. Tuhan itu sayang kepada orang Yahudi, sayang kepada Yunani, sayang kepada orang Karo, sayang man banta kerina merga si lima ras si debanna kerina. Ibereken Dibata e. Tuhan tidak pernah membatasi kuasa kasih-Nya. Itebarkenna ibarat kolam ndai, ibarat pancur telaga berkat ndai. Malar man banta kerina, man kalak si tek man bana. E maka enda ibenaken i bas kiniteken. Kepeken logika kiniteken enda, logika pikirenta pe berbicara. Adi Berita Si Meriah enda reh arah Tuhan Yesus, man Paulus man banta kerina, tentu la banci lang enda sambutenna bas pusuh. Kiniteken ningen enda, percayakah kita kepada Tuhan? Ketika kita percaya akan sama seperti Paulus, la aku mela. Kepercayan ndai kekelengen Tuhan enda mengantarken kita. Adi lit sebuah ungkapen Blaise Pascal nina penulis muda zaman-zaman lalu. Iman itu mempunyai akal sendiri yang tidak bisa dipahami oleh akal kepala kita. Mebage nem proses kejadin bas Abraham ras si debanna kerina. E maka enda keselamatan itu ketika kita percaya, ertina percaya enda di aku menerangkenca bagenda. Adi berkat kita naik pesawat atau naik bus ke antar provinsi, enda kuakap enggo kurang lebih analogina percaya. Lanai bo man sungkunen supir e sehat ntah lang. Lanai bo man sungkunen beluh ia maba mobil ntah mbaru denga supir ntah lang, ugal-ugalen peminemen keras ntah lang. Ketika kita sudah ambil keputusan naik bus itu dan pesawat itu, yang perlu dilakukan, sandarkan badan, sandarkan kepala, tidur. Dengan suatu harapan ketika bangun nanti kita sudah sampai ke tujuan. Bage nem Dibata enda kiniteken ningen e. Tek ningen e sandarken hidup kita seluruhnya kepada Tuhan dan diawali dengan iman. E maka bas geluh enda nterem jelma kekelengen ni Tuhan berawal dari iman tetapi berakhir tidak dalam iman. Semangat bena-bena e, tapi lanai semangat kedungenna. Enda katakenna berawal dari kiniteken, berproses dalam kiniteken, dan berakhir dalam kiniteken. Engkai maka bage? Sebab arah kiniteken enda me kita iperbakken ras Dibata. Ma arah ertoto kita tek kita Tuhan megiken totota enda. Kai pe pergumulen kehidupenta, ma erkiteken tek kita man Tuhan maka kita ertoto mindo gegeh penampat man baNa. Erkiteken kita tek, maka kai pe situasi sulit kehidupenta, ula Kam ndauh bas aku nari, Tuhan. Deher Kam, Tuhan, tatapNdu aku. Ma bage ninta rusur man Dibata. Jadi, mengapa keluar ungkapan kata-kata curahan seperti ini? Karena kita tahu dan kita mau Tuhan itu jangan jauh-jauh dari kita. E maka Dibata e ngerembakken diriNa man banta arah kinitekenta. Labo kekelengen Tuhan Dibata e ngerembakken diriNa man banta arah pangkat jabatenta. Dibata la pernah ngerembakken diriNa man banta arah kinijilen tampilenta. Dibata la pernah ngerembakken diriNa man banta arah status hidupta. Tapi Dibata ngerembakken diriNa man banta dengan hati kita, dengan iman kita. Tetap sicikep kiniteken enda seh pada akhirna. Amin, ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, bujur ning kami bas kataNdu, pasu-pasu kataNdu enda ndai. Gelah tuhu-tuhu kiniulin Tuhan jadi Berita Si Meriah man kami, kai pe keadan kami la kami mela. Jadi anak-anak Tuhan bangga kami, erkiteken kiniteken kami enggo iperembakken ras Kam. Bujur Bapa bas kataNdu, tetap dage geluh enda inanami kami i bas kuasaNdu. Bas Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen Tuhan, si sehken persembahenta man Dibata. Alu ras kita muji gelarNa bas Kitab Ende-enden nomor 257. Mari ras kita ertoto kerna persembahenta. Ernolih-nolih kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, i bas keleng ateNdu si enggo ipenanam-nanam kami bas wari-wari kami. Pengataken bujur enda isehken kami arah kami ngendesken persembahen kami. Pasu-pasu kerina enda jadi kesangapen man kami, jadi kiniulin man kami, kemulian man Tuhan. Jenari geluh kami kerina Tuhan, Kam si ersi mulih masu-masu gegeh kami. Kesehaten ras simpar rejeki kami mbelin rusur. Gelah banci Tuhan idalani kami geluh enda, alu la kekurangen kami, banci ka terlebih puji kami Kam arah persembahen kami rusur. Pasu-pasuNdu perpulungenNdu secara khusus Moria kerina. Gelah megegeh ndalani tugas tanggung jawab bas jabu, bas dahin, bas dahin-dahin kiniteken. Tetaplah jadi nande si tangguh, si pintar, gelah Tuhan kerina jabu, kerina keluarga seh ku anak-anak pe ikepkepna kerina bas lias ate. Bujur Bapa, endesken kami me kegeluhen kami man baNdu, mekuah ateNdu ngata kami, begiken Kam toto kami, bas Yesus kami ertoto baNdu. Amin. Mejuah-juah man bandu kerina kekelengen kami Moria. Bujur.